video dari Mikro kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video na yung ide sentere apa kak? Alhamdulillah rabbil alamin. Tekan lah video bang nyawa ide sentere apa? Wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Aku siap ini mati lah. As-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil amma ba'd. Kaum muslimin wal muslimah, Bapak Ibu sekalian, jemaah tarawih rahimakumullah. Yang pertama sekali, mari kita bersama-sama memanjatkan segala puji dan syukur kepada Allah SWT. Subhanallah, alhamdulillah, di mana berkat rahmahnya kepada kita semua, mulai dari pagi tadi kembali kita dibangunkan oleh Allah sehingga kita bisa bersantap sahur dan melaksanakan puasa pada siang harinya. Dengan hidayahnya alhamdulillah sekarang kita video. Kita berkumpul meramaikan makmurkannya gunakan lain kecuali untuk melaksanakan ibadah, yakni sholat isya dan tarawih berjamaah. Nias dan Mentawai di Sumatera. Salawat dan salam tak lupa kita mohonkan kepada Allah semoga tetap tercurah pada kita dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Adapun kemudian Waiden sentere apa itu video bang nih? Yang kita undang untuk menyampaikan tausiahnya kepada kita. Terlebih dahulu kami sampaikan yang pertama sekali subuh pagi tadi itu pembukaan pelaksanaan pesantren Ramadan tahun 1442 Hijriah. Itu sudah resmi dibuka oleh Bapak Wali Kota Padang. Alhamdulillah untuk kelurahan Tanah Pinang Kiai itu dipusatkan di masjid kita ini dan dibuka oleh Sekuan Kota Padang. Jadi itu keberadaan anak kami peserta Ramadan video bang ide dia waiden sentere apa kak bang wah? Tolong diikuti Capek pelaksanaan pesantren Ramadan itu dengan sebaik mungkin. Syukur kita kepada Allah. Terima kasih kita kepada Pemkot Padang. Kalau Ramadan tahun 2020 semuanya kita stop.